Ab Junta, building better Africa. Kodi dziko la Malawi ikufunika zinthu ngati izi? Sono ena nkumafunsa ta nkhani yake iyi ndiye iti yongofikira panjira. Di zinthu zakezo nziti zomwe zikunenedwa kuti Malawi mwina ikufunikira zomwezo. Eyetu apatu kwa lero tikukamba za nkhani imene yavuta mu dziko la Mali. Dziko la Mali lathetsa zipani komanso democracy. Kumati ndedzukhala bwanji maiko anzathu anathetsa democracy. Panopa ndi maiko okwana atatu amene athetsa democracy, ndipo maiko atatu amenewa zinthu zawo zikuyenda bwino. Kuli Burkina Faso, Mali komanso Niger. Maiko atatu amenewa anathetsa democracy ndipo zinthu zawo mdzikomo zikuyenda bwino, kusiyana ndi ife amene timadzimva kuti tili pa democracy, tikulamulidwa ndi chipani, president osankhidwa kuchokera ku chipani, koma tikukanda kwambiri, kulira ndetu kulira angakhale tili mu democracy. Andale okhaokha kupondana apa ndi dzanadzana lomweri timakamba ndithu kumponera minibus ya otchedwa mu February omwe mu minibus ya chipani cha MCP inaphwanyidwa ku Machinga sikutali ayi mulilongo omwe mu that was last year. Kunaphwanyidwaso magalimoto a chipani cha DPP komanso anthu ena anavulazidwa chaka chomwe chino January imwe, if I'm not mistaken, Mundilande azimayi anavulidwa ndithu kamba kuti avala zovala za MCP. That was last year in November, pamene General Secretary wa DPP amalankhula ku Machinga unena kuti amene mungamuone wavala za MCP ameneyo mtengereni chikwanje mukhapeni, mduleni amene nchekeni musamunyengerere. And isikuchitika ndithu tikuziona. That was January enso pamene Mundilande anyamata Mundilande amalankhula ndithu motsindika kuti ayi kuno sizongobwera iyayi, kuno obwera kuno kwakwena mapereka odi kwa ife, kati muziteru ife tizikupondani. Ino ndiye democracy yake nditi. Anthu muli mu democracy mpakana basi makulanaso mitima, maphwanyirana katundu, dziko yosapumira mademo, koma tili mu democracy. Democracy yake ya mtundu wanji. Maiko anzathu akulamulidwa ndi asilikali ndipo zinthu zawo zikuyenda. Sono tadekani ndikuwerengereni nkhani yotiswe ili mchichewa ndithu yomwe Mzati Radio and TV alemba. Ulamuliro wa chisilikali mdziko la Mali wathetsa zipani komanso mabungwe andale onse mdzikolo kutsatira kukula kwa kusamvana komwe kwakhala kukuchitika pakati pawo. Chiganizochi chavomerezedwa ndi mtsogoleri wa asilikali ankhondo General Assimi Goita omwe anatenga ulamuliro mchaka cha 2021, ndipo akuyembekezeka kukhalanso pa mpandowu kwa zaka zisanu, ngakhale anthu ena akufuna kuti dzikolo lipangitse chisankho chosankha atsogoleri. Malinga ndi wailesi ya BBC, ganizoli laphinja kwambiri akuluakulu andale omwe akufuna kuti ulamuliro wa democracy ubwererenso mdzikolo, ndipo ena omwe akuchita zionetsero pa nkhani amangidwa. Mdziko la Mali linatuluka mu mgwirizano wa maiko pansi pa bungwe la Economic Community of West Africa States mchaka cha 2023 kutsatira pempho la bungweli kuti dzikolo libwezeretse ulamuliro wa democracy, ndipo
padakali pano apanga mgwirizano ndi maiko a Burkina Faso komanso Niger omwe ukutchedwa kuti Alliance of Sahel States. Olemba Benike Gomani. Okay, so mutakuona ndithu mkulu uyu wa umantima and amuna ake ndi amene wawa ndithu atatuwa maikoso atatu amene apanga mgwirizano umodzi kuti wowa sakukhala nawo mu mabungwe amene akumapeza benefit yambiri ku Africa kuno, nkumazitcha kuti ni mabungwe ozalimbikisa ufulu wa democracy, koma at the end iwo ndi amene akupeza kwambiri phindu kusiyana ndi ife aini ake ayi dziko. Motero izizi zikuononga maiko ochuluka, and azibambo atatu awawa mapresident amene wawa aumenyetsa nkhwangwa pamwala kuti no sizikuchitika, ndipo palibenso zoti ziti tili mu democracy, koma moyo umene tikukhala tikulamulidwa ndi azungu, tikulamulidwa ndi mabungwe oti achoka kwawo kumabwera kunoko nkumatolera misonkho yathunso, nkumadya nafe misonkho yathu, pena kumatipasa ndalama zoti nyengerera nazo kumwe kwinako akutibera golide wathu, akutibera silver, akutibera zinthu zathu zofunikira mu Africa muno. Izi zimene zikusowekera kwambiri mu dziko la Malawi. Fuka Malawi imene akuyenderamu ndi chimodzimodzi ndina kuti sitili mu democracy, ndi chimodzimodzi ndina kuti tikulamulidwa ndi asilikali. Fande nkhonya sizikutha, akatero basi mapita m'misonkhano kumalankhula ngati anthu enieni ali akakaka agringa ndonweni otiso mutu mwawo ndi phala lenileni, palibe chanzeru chine chonse chimene angapange chooneka ugulu kwa anthu, koma kungolankhula mbwerera basi ugulu kwa anthu. Alankhula ichi pamapeto pake iwowo ndi amenenso akutuma anthu ndi zikwanje kukapanga zosemphana ndi democracy. Izi sikutinso ndi MCP yokha iya, angakhale DPP imapitanso pa msonkhano kulankhula ngati kuti mutu mwawo muli nzeru za democracy, chonsecho mulibe nzeru za democracy. Akatero akutumaso anyamatawo kumasekerera ndithu anyamata mundilanda akamapanga ziwawa, akamapanga zinthu zosakhala bwino, kugenda mtsogoleri kuchikwawa mundilande, kuvula azimayi, kumenya ndithu anthu amene akuonesa kuti ndi ambali ya MCP, kutyolo kuphedwa ndithu mtsogoleri wa chipani cha MCP ku delemeni yoyo, koma kumasekerera ndithu zikamachitika zimene zizi kwa MCP DPP amasekerera. So zomwezo so zikamachitika ku mamembala a chipani cha DPP MCP so amakhala ali mahape. Zomwe zungoonetseratu kuti democracy imene malankhulidwa iyi amangolankhula not kuti iwo they mean it, koma basi atipusise ifeyo. So zikusiyana chani ifenso kutsatira maiko atatu awawa kuti mdziko muno tisamatchulenso kuti muli democracy. Izi zomapanga celebrate Independent Day 6 July zopanda nzeru zenizeni, zilibe ntchito, chifukwa independent yo sitili mu independent. Azungu akadatilamulirabe, ndalama yathu ikungopitabe ndi kugwa mphamvu. Reason why mzungu ndi amene ali pamwamba, ndi amene ali ndi mphamvu kuposa mwini wake wa dziko. Ndi palibe chifukwaso chonenera kuti tili mu democracy kapena pa independent. Nzopusa za ugalu, za uchitsirutsiru, zopanda ntchito zoti sizingathandize iyayi. Motero ine ndikubweranso ndifufuze nkhani zina pamene mukumaliza kuonera nkhanizi, komabe tapangani subscribe, share and like, pangani comment ndithu tidzudzuleni pamene tikulakwisa kuti tikonze, kwa musati dzudzule kamba kuti tadzudzula chipani chanu kapena kuti tadzudzula mtsogoleri wanu ndi kuti palibe chimene tingasinthe. Ife tikhalabe tikumung'alula munthu wanuyo. So pa makoments anu make sure mukomente zonena kuti tikonze, zoti tikamabweresa nkhanizi tizibweresa nkhani za quality yabwino mukukomerani, not kuti mutuze kuti iwe ndiwe wachingangawa, iwe ndiwe wa DPP, iwe ndiwe wa Rastafari. No. Ngati mungatidzudzule kamba kuti ndang'alula mtsogoleri wanu kapena chipani chanu, I don't care. I'll still come with the same topic.
koma ngati mungadzudzule kuti ayi audio ipena pake kumazamveka chinchenga pena pake kumazatere bwanji muramakonza video iyi bwanji muramapanga chonchi apa at least zimenezozo ndetu kumverani wazomati muzidandaula zodandaula zake kumamveka ngati kuti mufuna muonese mbali yanu izo ndiye mukunama kwambiri sitikusintha iyayi ife tikarung'alulabe mpaka khani Mulungu pamene tikubweranso ndi zina zimwe kwambiri. Club Junta, building better Africa.